Siperri-perri'na atuo tongemmu, namo pekko cipi'na atuo tongemmu, siddi de nawedding isalai, aga iyaro? Aja lalo musalaiwi riasengnge sempajang. Ustaz, saya biasa sholat pikiran ke mana-mana. Lebih baik kamu sholat pikiran ke mana-mana daripada kamu yang ke mana-mana tidak pernah sholat. Namu jolo kega ko je? Bumi Allah luas yang kau tempati untuk sujud kepada-Nya. Kenapa harus sholat, Bapak Ibu? Nasaba maddupai sininna amala madecetta nasaba engka sempajang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bi alfi alfi. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara jihara." Sadaqallahul aliyul azim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pammase kaminang malebbi nennia kaminang matanre iyanaritu yakko yolo mompa jokkae lo ri masigi'e, itulah rahmat Allah yang paling tinggi di sisi kita. Tapi ko de'na tulle jokka lo ri masigi'e, abala maloppo. Lebbi-lebbi pa to riyelloi ku Puang Allah Ta'ala makkada, "E Puang, arengnga adisi-disingeng." Yasengnge adisingeng de' nasirupa. Tapi iyaro sengnge adisi-disingeng duang rupa. Kan makkadami sehat wal afiat. Berapa banyak orang yang sehat tapi tidak wal afiat. Madising, tetapi naliweng masigi'e. Tapi iyaro adisingengnge mabbarakka, yakko iyaro adisi-disingetta ipakei lo makkasiwiang lo ri masigi'e. Maka itulah kesehatan yang paling berharga. Bapak Ibu hadirin. Bettuanna ada, mega tau, Pak, magala marakka, magala mabbingku, magala maddompeng, tetapi loyoi yakko melo masigi'e. Nakke iyanae agala-galaka kaminanna poji Puang Allah Ta'ala, yakko namo kisu-kisuko, asal lettu moko masigi'e, alhamdulillah, barakka mompa iyatu. Bapak Ibu hadirin, yakko riloki ko kotae mita te massempajang mabbere jama, masiri kidi to madisingnge to sukku'e. Engka tau de'gaga ajena, lettu moi ko masigi'e. Nakke engka tau sekka, malliwengngi pole ri masigi'e. Engka tau, Pak, matanna de' nakkita, tapi luar biasa, tori massikkiri. Marica timunna nasabari massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi engka tau sukku, de' siseng nangka narampe Puang Allah Ta'ala. Iya mana narampe Puang Allah Ta'ala, malasa mani. Oh, subhanallah, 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 subhanallah. Nappai. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena itulah hadirin, maka yala papparingerrangi idi wennie, insya Allah, sarekkuammengngi malam berikutnya lebih banyak lagi jamaah daripada ini malam. Bapak Ibu hadirin, sukkuru tokki lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala nasabari jamaah haji kita, alhamdulillah, selamat melaksanakan ibadah haji dan berturut-turut akan kembali ke tanah air, dan juga berterima kasih kepada para pembimbing jamaah haji. Mereka tidak nebeng untuk ikut haji, tapi mereka bekerja keras. Berapa banyak jamaah kita yang hilang ditemukan oleh para pembimbing, ditemukan orang-orang yang memang bertugas. Bapak Ibu, ada yang sakit, mereka bertugas. Jadi mawatang jama-jamanna. Aja to makkadai, nebemi, de', maladde jama-jamanna, Pak, Bu. Hadirin. Dan mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini, insya Allah juga bisa melaksanakan ibadah haji. Tidak cukup dengan amin, attabukki. Bapak Ibu hadirin, yang ketiga, sukkuru tokki nasaba pura toni malleppa. Kita sudah laksanakan hari raya Idul Adha, kita berkurban kepada Allah, yakko tania saping, bembe. Ye pale ko de' pamulle maggere sapi, de' to pamulle maggere bembe, makkaroba, cukup korbankan saja sifat kesombongan kita. Ya benar jolo to gere. Sipa'na jolo kolo-kolo iro watakkaleta tagere, yakko de' pamulle maggere kolo-kolo. Kemudian, makkedai siddi pendapat Al-Imam Hambali, narekko sitoppo'i dua alleppereng, hari raya Idul Adha, yang kedua hari Jumat. Jadi itu hari Jumat hari raya, Pak. Yakko sitoppo iye dua esso malebbi, Idul Adha sibawa esso Juma, maka makkedai Imam Hambali, wedding nasalai siddi. Malleppe'i, tapi wedding mo de' nalo majjuma, bettuanna de' to najjuma, tapi tette'i najama sempajang loroe. Tapi menurut mazhab Imam Syafi'i, yakko sitoppo'i dua alleppereng, hari raya Idul Adha sibawa esso Juma, makkedai Imam Syafi'i, malebbi narekko najamai dua-dua. Maringkalinga katobba malleppereng, naringkalinga toi kalobba Juma'e. Iye tosi pendapana Ogi'e, yakko ibaca dua katobbae siesso, mapella pakkalinoangnge. Laogi. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pengantar saja, Bapak Ibu. Insya Allah, malam ini, malam pertama, saya ingin menerangkan nassabari pammasena Puang Allah Ta'ala naturung akko bolata. Ya, ada rahmat Allah turun dalam rumah kita karena ada tiga hal yang bisa kita laksanakan. Jadi nassabari no pammasena Puang Allah Ta'ala lo ri bolata maneng, nasaba tellumi tapi gau. Aga iyaro? Pertama, qiraatil Quran. Yang kedua, salawat Nabi. Yang ketiga, sempajang. Pertama, makkai Nabitta. Aga napoada Nabitta? "Nawwiru buyutakum bis shalah wa qiraatil Quran." Pacakkaki bolamu, Mbo, nassabari dua passaleng. Pertama, qiraatil Quran. Yang kedua, as-shalah. Pacakkaki. Na iyaro bolata macakka nassabari lampu. Tapi iyaro lampue de' natembus cahayana tama lo ri atie, agami tembus cahayana, cahayana sempajangnge sibawa cahayana riasengnge baca Korangnge. Yakko de' mulle mabbaca Korang silampa tungke-tungke wenni, namoni sitengnga lampa'na. Ye pale ko de' siseng mulle sitengnga lampa, namoni seperdua halaman. Ye pale ko de' mulle seperdua halaman, genne'ni, namo tellumi yarega siddi ayat mubaca, asaleng engka akorang mubaca akko bolamu. Iyanatu namakkeda Nabitta, "La ghaira buyutakum kubra." Aja, Ambo, mupancaji bolamu pada kibburu'e. Iyanatu bola, de' tona gaga sempajang lipatettong, de' tona gaga baca Korang ilalenna. Jadi sukkuru'ki, Bapak Ibu, iyaro riolo kampotta iye, de'pa nattama lampue. Tapi aga yang kalinga, akorang nabaca bali bolae. Ye makkukkue, HP mani moni. Mawata-wata ni yang kalinga mangaji. Ye pada mangaji koloi masigi'e. Sukkuru'ki, tetapi yang kita mau harapkan turunnya rahmat Allah melalui bacaan Al-Quran yang ada di rumah kita. Ero Bapak Ibu hadirin, tempat biasa bawang ni mangajie. Namo dua tellumi aya asaleng engka tebaca. Nasaba makkai Nabitta, siddi hurupu akorangnge le baca, de' gaga jenne, appalanna 10 deceng. Yakko engka jenne, siddi hurupu 20 deceng, yakko ibaca laleng sempajang, 30 deceng. Alif lam mim, de'ji namakka Nabitta siddimi hurupu iyaro. Tapi makka Nabitta alif lam mim dalam kitab Irsyadul Ibadah, narampe haddese'na makkada, alif lam mim itu adalah tiga hurufnya. Alifnya satu, lam satu, mim satu. Ibaca iye, degaga jenne, 30 deceng. Ibaca engka jenne, 60-na deceng. Ibaca laleng sempajang, 90-na deceng. Jadi, Bapak Ibu hadirin, nabaca Puang Imang Al-Fatihah siaga memang hurupu. Lettu sipangnguppu nabaca siaga memang hurupu. Siaga appalanna Puang Imang, sika matotu appalatta lolongeng. Itu banyak sekali pahalanya. Makanya Bapak Ibu, de mettoga kaccau i decetta yakko engka mokki lo ri masigi e. Magi pole ko laji mabbere jama, na tiba-tiba malasa, na de'na lo mabbere jama ko bolana, pada-pada mui appalanna. Yakko koi bolana massempajang, makkedaki siddi bagianna ko bolana, tapi yakko masigi 27, yakko engka moi tore rajin-rajin mabbere jama, tiba-tiba malasa na massempajang ko bolana, pada-pada appalanna pabbere jamae. Pada-pada tu, magi na pada-pada? Nasaba muttama memenni anggota bere jama akko masigi Al Muhajirin. Pada-pada moi pegawai negeri e. Pegawai negeri e pensiun, tarima gaji. Tarima to? Ah, tarima. De naktif, tetapi pensiun ni, magi na tarima mompa. Pegawai negeri ni tauwe. Makko matotu pabbere jamae. Yakko pabbere jama, terus mabbere jama, tiba-tiba terhalang karena cuaca, tettai tarima pensiun. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama, yakko meloki turu pammasena Puang Allah Ta'ala ko bolata. Pertama, Bapak Ibu, teparakai iyaro riasengnge baca Korang. Yang kedua, yakko meloki naturungi pammasena Puang Allah Ta'ala ko bolata. Yang kedua, aga tapigau? Teparakaiwi iyaro salawa'na Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi na salawa, Bapak Ibu hadirin? Iyaro salawa makkuehe. Tania je bawang idi puadai. Mappammula je tu Nabi Adam, lettu idi rupa tauwe. Nabi Adam pertama kali bersalawat. Naitana ko suruga asenna Puang Allah Ta'ala, asenna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakia wettunna melo nagessa Siti Hawa, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aja mugessai makkunrai ro tide'pa massalawa." Makanya itu menjadi mahar dan syarat rukun dalam nikah. Itu salawat. Magi na massalawa, Bapak Ibu? Nasaba Puang Allah Ta'ala parentangi salawae. Tapi de napada parentana Puang Allah Ta'ala salawae sibawa sempajang. Yakko sempajang, idi pegau'i, tapi de napegau Puang Allah Ta'ala. Yakko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aqimus shalah," tettongi sempajang, bo. Niga massempajang? Idi mi rupa tauwe. "Wa atuz zakah," waja sekke'mu. Niga mappasu sekke? Idi mi, tapi de tu nasekke Puang Allah Ta'ala. "Wa tuhijjul baiti man istata'a ilaihi sabila," haji ko. Tapi niga haji? Idi mi, de nahaji Puang Allah Ta'ala. Tapi ko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Shallu alan nabi," assalawa ki lo Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maddioloi Puang Allah Ta'ala massalawa daripada idi rupa tauwe. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi." Majeppu Puang Allah Ta'ala. "Wa malaikatahu," nennia malaikatna, "yusalluna alan nabi," engkai massalawa lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, taparakai salawae. Meloki matinro, massalawaki. Sideppe'ki beneta, massalawaki. Naitu dipagguruki, idi botting mettai ya, tani botting parue. Botting mettai sengonna, tori massalawai lao ri Nabitta narekko meloi matinro sibawa bainena. Nakia aganna igessa beneta, linrona. Riolo, paddoangenna ciddimi. Makkada bawammi, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," pura iyaro, nappa makkadaki, "E Puang, yakko engka decenna beneku, pallebbanganga." Itu doa syariat. Iya makkukkue tambah satu doa, namanya doa medsos. Ikatenni jolo inrona beneta, napaki makkada, "Ya Allah, selamatkanlah istriku dari godaan COD." Itu namanya doa medsos. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita bersalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taparakai, meloki matinro massalawaki, agi kita usahakan ada salawat yang kita lapaskan. Nah, yang terakhir, yakko meloi Puang Allah Ta'ala no pammasena ku bolata, yang terakhir aga, aja mutattangi musalaiwi sempajangnge. Tabe Bapak Ibu. Siperri-perri'na atuo tongemmu. Namo pekko cipi'na atuo tongemmu. Siddi de nawedding isalai, aga iyaro, aja lalo musalaiwi riasengnge sempajang. Ustaz, Saya biasa sholat pikiran ke mana-mana. Lebih baik kamu sholat pikiran ke mana-mana daripada kamu yang ke mana-mana tidak pernah sholat. Namu jolo kega ko je. Bumi Allah luas yang kau tempati untuk sujud kepada-Nya. Kenapa harus sholat, Bapak Ibu? Nasaba maddupai sininna amala madecetta nasaba engka sempajang. Itarimai puasae engka sempajanna, itarima sekke'e engka sempajanna, itarimai haji engka sempajanna. Bahkan iyatu hajie mancaji simbol makkada iyatu hajie mabrur iyarega de, sempajanna irita. Kan makkedami Nabitta, patanrupa to menre di tana marajae, haji menre, de'na haji rewe. Yang kedua, de'na haji menre, haji rewe. Yang ketiga, de'na haji menre, de'tona haji rewe. Yang keempat, haji menre, haji matoi rewe. Apa simbolnya di sini? Sempajang. Haji menre, de'na haji rewe. Aga bettuanna? Wettunna ako kamponna rajin massempajang lima wettu, sisenna pole tana marajae, pajani massempajang. Apa makkedai, mega laddeni amalakku. Tori akkoka Masjid Nabawi, tori akkoka Masjidil Haram. Gangkanna pajani massempajang. Aga mani, ko tania botting, pada temme. Acara mani bawang. Yallupai maneng sempajangnge. Yang kedua, de'na haji menre, tapi haji rewe, tega tosi iyaro. Ko kamponna sempajang mangaribi bawang, ongkona iyaro, de' nangka metto nangka nasalai mangaribi, tapi isa, subuh, loro, assara, luttu maneng. Sisenna pole tana Mekka, sukku sempajang lima wettunna. Ah, berarti ini hajinya diterima oleh Allah, de'mi namabrur, itarimami. Napa lima wettu bawang sukku, de'paga sempajang sunna'na. Engka to tau, de'na haji menre, de'tona haji rewe, ai liwe pacilakanna i. Makuttu memeng ni massempajang. Sisenna pole tana marajae, de'na nita masigie, bola rondanna mani nonroang. Hajinya hanya belo-belo bawang. Golongan yang keempat, ini yang paling bagus, Pak. Ina illau, aga, haji menre, haji matoi rewe. Rajin memeng ni massempajang. Sisenna pole Mekka, subhanallah, tattambai sempajanna. Tania bawang sempajang wajib, sempajang sunna napigau maneng. Gau-gau decenna. Ampe motu Bapak Ibu, iyaro riolo, iyaro hajie gelar dari Belanda. Iya makkukkue berubah itu gelar haji sebagai aga, mancaji palla ri watakkaleta. Jadi ko nobbiki tu haji, maritutuki. Aga, papparingerrang iyaro. Pekko yaseng, mattengakki maggosi maccarita tau makkeda, "Eh, Ibu Haji, astagfirullah, haji na pale mengka maggosi mompa." Ah, itu namanya. Itu namanya papparingerrang. Bapak Ibu hadirin, jadi de' niobbi haji bawakki, tetapi naparingerrangiki tauwe. Bapak Ibu hadirin. Nah, sekarang terkait dengan sempajang. Tegero sempajang. Syariatnya kan takbir diakhiri dengan salam. Makanya, were sellenna sempajangnge kan de' napada-pada, Pak. Denre sempajang mangaribi. Salamnya, "Assalamualaikum." Kan begini dulu syariatnya. Kita tetap menghadap ke depan. "Assalamualaikum." Nanti pada saat warahmatullah, nappa balik. "Warahmatullah." "Assalamualaikum warahmatullah." Kenapa warahmatullah saja? Itu fardu ain. Jadi, were sellenna itu sempajangnge fardu ain, fardu ain, mangaribi, isa, subuh, loro, assara, de' nasukku, makkada bawammi, "Assalamualaikum warahmatullah." Iya tosi ke sempajang fardu kifayah, sempajang to mate, sukku were sellenna, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu." Magi nasukku? Pembeda antara fardu ain dengan fardu kifayah. Itu. Jadi, mega tu were sellenna, Bapak Ibu. Loki ko massiara kiburu, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, insyaallahu lahikun." Meloki siruntu beneta, bere selleng tokki tu, Pak. Ko meloki siruntu beneta, aga bere sellenna? Ibu, biasa mo bere selleng lakketa? Nah, de'. Berarti de'. De' ga mabbere selleng. Masessa anggotae. Mabbere selleng tu, besti. Aga bere sellenna, makkeda lakkenna, "Assalamualaikum ya Babar Rahman." Makkeda topa benena, "Waalaikumsalam ya Sayyidal Amin." Siruntu'ni tu, insya Allah anaknya lahir anak yang soleh dan soleha. Sekarang, tega tosi syariat sempajangnge? Kan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Nah, iyaro sempajangnge kewajiban yang berwaktu, yang waktunya ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkeda Nabitta, "Man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara jihara." Nigi-nigi tau tattangi sempajanna titellu berturut-turut nattungka metto iye, maka faqad kafara jihara, dicap sebagai orang yang kafir nyata dalam Allah, pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de metto gaga, Pak. Coba, Pak. Iyaro sempajangnge ka bokong. Apparingerrang e. Siaga umuru kaminang malampe onre ko lino? Berapa? Ada 100? Ada 111? Iya miro. Umur yang panjang di mana? Umur yang panjang bukan di dunia. Umur yang panjang itu di kuburan. Akkomi malampe umuru e. Yakko ko lino, ai. Kan makkedami Nabitta, "Umuru'na ummakku kisaran 60 70." Tapi di mana yang panjang? Penantian itu di kuburan, menuju akhiratnya Allah. Kita itu tingkatannya berapa? Satu, di alam ruh. Alam ruh pindah ke alam kandungan, alam kandungan ke alam dunia. Alam dunia menunggu berapa tahun? Dunia itu singkat, maka nikmati. Akhirat itu selamanya, persiapkan. Passadiai. Aga bokonna? Iyanaro sempajangnge. Bapak Ibu hadirin. Iya ko de'gaga sempajang, aga mempigau? De'gaga, Pak. De'gaga bokotta. Mattajang otoki lai melo juppanna de'gaga bokotta. Is, makacinnami. Paragai. Oh, bali bolai. Eh, tolong mabbere jama. Bara loi mabbere jama, nangka to tu appalatta. Magai, idi nassabari. Oh, yanu mobbi ka biasa. Alhamdulillah, tulingerranni. Bapak Ibu hadirin. Nah, tega ero sempajangnge, penafsirannya begini. Magi napoada te sempajang, engka mangngaribi, engka isa, engka loro, assara. Nah, hadirin, iyaro sempajang assarae loroe engka maneng punna. Niga? Pertama, sempajang subuh. Niga pura pugau sempajang subuh e? Pertama kali yang melaksanakan salat subuh adalah Nabi Adam alaihi salam. Magiro Nabi Adam napogau sempajang subuh e dua rakang? Nabi Adam wettunna masuk pole suruga. Sorga itu kan tempat yang terang, indah. Begitu turun ke dunia, mapettang. Ai, pettang pa maselang Nabi Adam. Aga ni onreng makko yang pettang kapo, ais. Maselang Nabi Adam, gelisah dia. Akhirnya metta mataja metta, melo tatimpa siangnge menjelang waktu fajar. Karena bersyukurnya Nabi Adam bertemu dengan siang, pagi, Nabi Adam bersyukur kepada Allah, maka dia laksanakan salat dua rakaat menjelang waktu pagi. Makanya salat subuh disebut juga dengan salat fajar. Nah, itu ungkapan rasa syukur Nabi Adam alaihi salam. Yang kedua, sempajang loro. Niga tosi pugau sempajang loro pertama kali? Pertama kali salat duhur dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Magi tosi napigau Nabi Ibrahim alaihissalam sempajang loroe patanrakang, nasaba Nabi Ibrahim tanra asukkurukenna lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, wettunna melo nagere anakna, isellei mancaji bembe, onro sukkuru'na, maka dia melaksanakan empat rakaat di siang hari itu. Itulah disebut dengan salat duhur, karena rasa bersyukurnya Nabi Ibrahim alaihissalam, anaknya tidak jadi disembelih, diganti dengan seekor kambing. Iyanatu ko makkarobaki, malebbi secara syariat adalah bembe, tetapi wedding mato saping. Yakko saping, pitu sibawa wedding. Yakko bembe, alelena. Bembe mewakili bisa 10 orang. Makanya sekkaroba de nawedding le nasu. Tabe maraja. Biasa begini, Pak, biasa begini. Makkarobaki, engka panitiana. Iyaro panitiae, purani gere sapingnge, napassalani bukunna, napassalani ajena, nanasui konro. De'pa nibagi karobae. Di sinilah kekeliruannya. Dibagi dulu. Pura ibage, nappa iyaro punnana karoba nabberenni untuk inasu, nappa icocok. De' nawedding tappai passala. Harus dikasih dulu yang punya. Tabe engka nutta, karobata, pituki sibawa, sikua kilo he. Pura iyaro, makkedani ero punnana karoba, tabe, tepasuni sikilo, arengngi anggotana nasu koe, siba panitia. Cocok. Iya tosi ko hakika, inasu jolo, nappa yobi bali bola manre. Apa de' to tu nacocok, yakko ibawa lo ko mantiasangnge matteru. Aga mugora bali bolamu. Na iyaro yaseng hakika untuk bali bolae. Banyak sekarang orang keliru, Pak. Nabawa malo panti asuhangnge, cocok je, de' nasalah. Cuma perhatikan matoi bali bolae. Engka muangku ku bali bolamu sesa, engka tolo ku panti asuhangnge, baru benar. Ya kumbawa manengi, makkeda matu bali bolae, ewai alemu. Niga melo baliki ko tania bali bola. Di situ pentingnya, Bapak Ibu hadirin. Ya. Itu namanya al-kurban. Jadi, Nabi Ibrahim menyembelih itu bersyukur kepada Allah karena anaknya Ismail tidak jadi disembelih, diganti dengan seekor kambing. Itu Nabi Ibrahim dengan empat rakaat sholat zuhur. Itu nianggai wettu loro. Yang ketiga, sempajang assara. Magatosi niangga sempajang assara patanrakang. Nasaba najamai riasengnge Nabi Yunus alaihi salam. Jadi Nabi Yunuslah nabi yang pertama kali melaksanakan empat rakaat di waktu sore itu, itulah disebut dengan waktu asar. Magi napatanrakang? Nasaba Nabi Yunus bertemu dengan empat kegelapan. Eppa pettang. Makanya itu, sholat asar dalam surah Al-Baqarah ayat 238 itu disebut, sholat asar juga disebut dengan sholat wusta. Ya, karena Nabi Yunus bertemu empat kegelapan, mapettang, eppa pettang nonroi. Pertama, Nabi Yunus bertemu dengan gelap di malam hari. Dua, mapettang ilalang babuana balewe, namanya ikan nun. Tiga, mapettang yakko curu iyaro balewe nokko tasi'e. Yakko curu'i, curu toi Nabi Yunus alaihissalam. Berarti gelap di dasar lautan. Yang keempat, gelap pada saat Bapak Ibu hadirin dalam kesendirian, alelena mi Nabi Yunus. Coba bayangkan ko idi mendapatkan empat kegelapan dalam keadaan sendiri lagi, kira-kira aga tapigau? De' nagaga maka. Nabi Yunus berzikir kepada Allah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Terus menerus. Makanya itu laksanakan empat rakaat. Kemudian selanjutnya, sempajang mangaribi. Ah, iye denre sempajang mangaribi. Niga tosi punnai iye? Napunnai Nabi Isa alaihi salam. Jadi Nabi Isa itu melaksanakan tiga rakaat. Kenapa? Untuk menghalau tiga fitnah dan rasa syukur Nabi Isa alaihissalam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu najamai tellung rakang. Kenapa? Fitnah oleh kaum Bani Israel kepada ibunya, magi nengka makkunrai mattampu na de' gaga lakkenna. Lahir Nabi Isa dan bisa berbicara seperti manusia dewasa. Gangkanna makkedai, inilah yang diterjemahkan dalam umat Kristiani, Kristen Katolik, Protestan. Makkeda, Nabi Isa itu Tuhan karena dia punya ibu dan tidak punya bapak. Makkeda tu si sedde panritata, de'na hebat iya tu, lebih hebat Nabi Adam. De'gaga indo'na, de'gaga ambo'na. Lessu mato, magi de' nancaji Puang Allah Ta'ala. Kan begitu konsepnya, Bapak Ibu. Ya. Kenapa Nabi Isa? Karena ada tiga fitnah. Fitnah kepada ibunya, yang kedua fitnah dari kaum Bani Israel kepada Nabi Isa, dan yang ketiga rasa bersyukurnya Nabi Isa dalam mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah makanya dilaksanakan tiga rakaat. Sekarang yang terakhir, sempajang terakhir, namanya sempajang Isa. Matu. Niga pigau iye? Nabi Musa alaihi salam. Jadi, semmaneng rona to, sempajang subuh Nabi Adam, sempajang loro Nabi Ibrahim, sempajang assara Nabi Yunus alaihissalam, sempajang mangaribi Nabi Isa, sempajang Isa Nabi Musa alaihissalam. Magi Nabi Musa patanrakang? Karena Nabi Musa mengalami empat kesedihan. Satu, masse nyawana massarang sibawa silessurenna bernama Nabi Harun alaihissalam. Dua, masse nyawana massarang sibawa anakna. Tiga, masse nyawana massarang sibawa bainena. Empat, masse nyawana wettunna toro ilellung akko Firaun. Nah, jadi makanya empat kesedihan, sedih berpisah dengan saudaranya, sedih berpisah dengan anaknya dan istrinya, dan sedih ketika dikejar-kejar oleh Fir'aun. Maka Nabi Musa itu, Bapak Ibu hadirin, termasuk Nabi Musa adalah nabi yang juga yang pernah menghidupkan orang yang mati. Bukan hanya Nabi Isa. Nabi Musa itu sejarahnya di mana? Lihat dalam surah Al-Baqarah. Aga bettuanna ero Al-Baqarah? Sapi? Sapi betina. Tahu sejarahnya sapi betina? Sapi betina ini, Pak, dipelihara oleh seorang perempuan janda satu anak. Ya. Tapi warnanya itu warna keemasan. Wah, makanja warnana iyaro sapingnge, sapi betina, warna keemasan. Jadi makkeda malaikat Jibril, "Aja mubalu itu sapingnge ri wettu de'na paga to tawari harga matanre. Aja jolo mubalui. Engka matu gunana itu, lampa bawani ko ale'e, lampa." Gangkanna terjadi pembunuhan. Pada iyamo sekeluarga siuno. Nakia de'gaga mengaku niga mpunoi. Makkeda keluargana, "Ai, melo kaje ko ma wissengngi, de' wissengngi niga mpunoi anukku e." Gangkanna makkeda Nabi Musa, "Jolo pakkue. Taroka jolo pale macca mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala." Maka itu Nabi Musa berbicara dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala di Bukit Tursina. Gangkanna makkedai, diwahyukanlah Nabi Musa, "Eh Musa, engka tu saping nappunnai makkunrai, de'gaga lakkenna, engka ana'na siddi. Nalampa'mi ku ale'e. Warna sapi itu warna keemasan. Ala ellini iyaro, nappa mugere. Nappa ko pura mugere, teppe ikko'na, nappa mubampang akko to matewe." Makalah Nabi Musa laksanakan itu, Bapak Ibu hadirin. Laksanakan, laksanakan, gangkanna iyalai ro to matewe, paddeppe purani gere sapingnge, nappa iyalai ikko'na, ibampang, atas izin Allah, hiduplah kembali orang yang mati itu dan bercerita, "Iyaro mpunoka sappo sisekku mato." Itulah kenapa dalam Al-Quran disebut dengan surah Al-Baqarah. Surah yang paling panjang dalam Al-Quran, itulah peristiwa disebut dengan sapi betina, wettunna Nabi Musa napatuoi siddie to mate nassabari petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah Bapak Ibu, tapaham manenni niga punna sempajang, tapahattoni iyaro sengnge sapi betina, insya Allah yakko makkarobaki wedding matotu sapi betina igere. Aja na sapi laing matteru. Kenapa sapi betina tidak pernah, Ustaz? Jangankan itu perempuan betina, jangankan berkorban disembelih tidak mau, berkorban saya tidak mau. Jadi Bapak Ibu hadirin, silakan, tidak ada masalah. Aja temi tau maggere yakko anu, kolo-kolo komba, nasaba terima kali mimana ammai, adek totu. Bapak Ibu, itu boleh disembelih, tidak ada masalah. Bapak Ibu, ini yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Billahi taufiq wal hidayah, nalai mustan wal itiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.